All right. I don't know how long to wait before I start this. Because it is a story-based game, so you don't want people to miss out. We'll hit start. We'll hit new game. I need to make sure that my head's going to be not blocking any subtitles also. This is already really weird graphics. Son of Chief, I used to watch. I might have to do this with the other setup. Looks like there's no good place to put my camera. This is bizarre. This is just bizarre. I'm gonna switch. Can I pause here? Alright, we're gonna pause there. I'm gonna switch layouts because we need to be able to see the everything, basically. How do I want to do this? All right, hold on a second. Where even is Roxio here? Where is my capture? We'll get this. That's a random picture. All right, where's my green screen backgrounds? Spoopy. Thank you.
It's huge. Let's do something like that. I may as well turn off. Whoops. Turn off the green screen. Decided how I want to have this laid out. That works. Fine. That's all good. All right. Oh, there's stuff below there. Dang it! That my screen is cutting it off. Oh, let's see here. How do we deal with that? Can I deal with that? Shoot. Is that gonna even affect it? Can't see the text because of the overscan on my TV. I'm gonna have to play this on a six or like a full second delay. Oh my gosh. Hold on. That's not the button I wanted. これはまた立派な聖堂ですね。この村の方々はよほどの強い信仰を持っておられたのですね。そうでなければこんな山奥にこれほどの大伽藍は作れないでしょう。同じ神に仕えるものとして誇りに思います。 How do I get rid of that? ご案内ありがとうございました。明日、改めてこの村の方々にご挨拶する予定ですが、完成した聖堂というのを一度見ておきたくて。ところで、宿屋はどちらになるのでしょう。 How did I bring that up and how do I get rid of it? Shoot, everything is going wrong right now. There we go. Pause, alright. あちらですね。ありがとうございます。え、宿までご案内いただけるのですか？ご親切にありがとうございます。では、向かいましょうか。I need a new TV or something. Because it's just stupid.Does it need to be dark? Inya, yokoso okoshi de. Osewa ni narimasu. Shikashi atarashikute kirei na ryoka. Inya, yokoso okoshi de.
いや、もう久々のお客さんで、嬉しくって嬉しくって。はあ。うちの村は今村おこし中なんだけど、なんだお客さんが全然来ねえんだわ。ああ、こちらがお客さんの部屋になるんで。ありがとうございます。明日は日の出すぐ起こしに行きますんで、ゆっくり。なんだか勢いのある人でしたね。あなたもこの宿で暮らしておられるのですか？あちらの方の部屋なのですね。Maybe I do want auto text on. それではまた明日。おやすみなさい。Okay. どうしたん？今この部屋に誰か人が。人？何かの見間違いじゃねえか？確かにいたんです。まあ長旅で疲れとるんじゃろ。ゆっくりお休みなさいな。Hey, So this is a free game from Keymower. 昨晩の人は誰だったんでしょう。気になって朝食が進みませんでした。I think it's mostly a story game, though. 結構。It has really weird graphics, though. でも村にはいろいろな名産品があるとか楽しみですね。とにかくまずは聖堂へ向かいましょうか。Okay. We'll turn that down a bit. Oh, hey, I'm playing now. So I'm having to watch it off of my computer screen because my TV, like, overscans everything and I can't even see the subtitles. Well, let's save.Okay. Can I adjust the... No, there's no video settings. It's only that. Great. Yeah, I need a new TV, apparently. So this is, apparently a Japanese town of Christians fleeing persecution. And somebody is coming to get a history of the town. Yeah, everything about this game, 1920-something AD.The graphics in general in this game are bizarre. Supposedly, this is like a horror game. Konnichiwa. Otegami wo itadaita Tachibana Hamomoru desu ga. Oh, I need to look down here. Oh, ようこそおいでいただきました。私があなたを招待したダイウス・ジュアンです。彼はこの村の村長の息子で、村のまとめ役なのですよ。私はこの村の神父で、岡田クロスと申します。His name is Korosu. That means to kill. それ
れにしても素晴らしい聖堂ですね。この村の皆さんの深い信仰心を感じます。ありがとうございます。見事なものでしょう。これが村おこしの目玉なのです。はい。このダイウス村を日本には珍しいキリシタン村として売り出すのです。ただこうして立派な聖堂はできましたが、観光にはその土地の歴史、伝説の類がつきものですな。ははあ。聞けば立花さんはこの地方のキリスト教の歴史を調べているらしいですな。そこであなたにこの村の郷土史をまとめてほしいのです。ジュアン、もう少し丁寧にお願いした方が。はあ、ガイドブックのようなものを作りたいということですか。おお、ガイドブックとは聞き慣れない言葉だが。観光案内書です。その土地の名所名物を紹介するものですが、歴史や伝説などが書かれていることも多いですね。それは興味深いですな。今度詳しく聞かせてください。だがクロス、私は村の寄り合いがある。お前がマリア像をご案内してくれ。では。強引なやつですいませんね。Somehow I don't think this is going to be much of a game. I think I'm just going to be watching this whole thing. I could just like hide my face entirely and just let the game play itself. ありがとうございます。では、マリア像の祠に向かいましょうか。Oh, but I have to select locations. Oh, I got a trophy for watching some video. That's good. Seido ができるまでは、ここがこの村の信仰の中心でした。荘厳な雰囲気ですね。村人たちは自分の罪をこのマリア像に告解していたそうです。なるほど、皆さんの心の支えだったのですね。ん？ She does have a weird outfit. 裏に何か赤い印と文字が書かれていますね。サングイスクルイス、ラテン語で鶴の血という意味でしょうか。え？ Oh, I misread his name. It's not Korosu, it's Kurosu. What? それは知りませんでした。誰かのいたずら書きですかね。そういえば用事を思い出したのでここで失礼したいのですが、これからどうします。誰か別のものを呼びましょうか。え、こちらの方に村を案内していただけるのでは。うん、ああ、わかりました。それではよろしくお願いしますね。では行きましょうか。I might speed up the text. If it'll let me. Oh, hey.
All right, let's do that. I'm gonna speed up the text speed. That is a weird menu. Pushing left and right changes it, but then pushing X also changes it. All right, so we're looking around. Oh, the back street sounds like the perfect place to go. All right, we'll go to the well. この村の昔話？そりゃやっぱり聖人様のお話ね。みんな子供の頃から聞いてるから。この村で知らない人はいないわ。なるほど。この村の信仰の中心なのですね。あの聖堂も聖人様の偉業を称えるために作られたのよ。いつかまたこの村に奇跡が起こることを祈るための場所ね。ね、あなたも聖人様を応援しない？聖人うちわをみんなで作るの。うちわですか？また今度機会があれば。Saint fans making Saint fans。Okay. This is weird. これはすごい。たくさんの本がありますね。こちらは神学の本。あちらは小説や辞典でしょうか。しかし、この村独自の歴史、信仰を伝えるものはないようですね。 It's like they glitched out the graphics and then just left it that way. 他のところへ行きましょう。あ、すみません。起こしてしまいましたね。いや。もう、見ない顔じゃな。外から来られたか。はい。この村の郷土史を作りに来ました。Maybe it plays a role somehow. そうか。それではまず、これを食いなさい。I mean, all of the followers of this religion have that overlay on them. それは聖人饅頭と言ってな。The Saint Bun. この村に。Nom. え？もう食べたのか？仕方ない。もう一個やろう。この村が昔飢饉に陥った時、たまたま外からあるお客が来てな。その方がこの村を助けてくれたので、村の聖人となった。え？また？もうないんじゃ。ごめんな。いえいえ、大変美味しかったです。そうか、村おこしのために聖人様の饅頭を作ったのじゃ。他にも聖人うどんや聖人鍋があるぞ。ぜひ食っていきなされ。名前はともかく美味しそうですね。まあゆっくりしていきなされ。オーケー。Oh, we got the chef's residence. Oh, here we go. Maybe later. とても眺めのいい場所ですね。そうだろう。俺はここから村を見るのが好きでね。よくここに来るのですか？暇があればここにいるね。うん。では、宿屋の方で赤い服を着た女の子を見ませんでしたか？赤い服？ああ、客人のお嬢様のことか。お嬢様？数日前に来た旅の人なんだが、えらくおしとやかな人でね。村人は皆感心して、お嬢様って呼んどるよ。昨日の人とは別かな。とにかく他にも外の人がいるのですね。会ってみたいです。
Oh, Chief's residence. My bad. I thought it was Chef. Oh, what are you doing?記者ごっこだよ。お姉ちゃんもする？いいですね。遊びに来たのではないのです。お姉ちゃん、見ない顔だね。外から来たの？はい。村おこしのためにこの村のお話を集めています。すごい。僕、村おこしすっごく楽しみなんだ。Why are they so interested in making the village grow? 都会の話を聞かせて。汽車には乗ったことある？もちろんありますよ。とても早いですが、意外と室内も煙たくて。そうなんだ。そりゃ、石炭で走る蒸気機関車ですからね。でも、あなたはまだ若いし、いつか自分で乗って確かめるといいですね。どうしました？僕、生まれつき体が弱いから村の外に出るなって言われてて。でも村おこしすると外の人がいっぱい来るし村も賑わうでしょ、だから僕すっごく楽しみなんだ。そうだったんですね。うん、わかりました。絶対に村おこしを成功させましょう。私も微力ながらお手伝いします。Is this just how Japanese sounds? Oh, that's a good question. It's more how Japanese anime sounds. Yeah, anime definitely has its own sort of sound to it. I mean, it's similar, but it's definitely... There's a sound of anime, for sure. Excuse me.何をしているのでしょう。あれ、見てわからんかね。ここは墓場だろ。で、俺たちは村おこし中だろ。あ、やっぱりここはお墓なんですね。There was no English option for this game, by the way. It's only Japanese. 肝試しのイベントとか。なんでそんな神器臭いこと。俺たちがここでやんのは過激だよ。村に来た人たちに俺たち墓場過激団の劇を見てもらうんだ。過激。This game seems pretty, そうそう。Like they wouldn't invest enough to actually do voice acting in English for it. 俺たち歌を練習してんだ。Sort of surprising there's even a translation at all. 練習してんだ。はあ。But I don't know, maybe it gets good or something. I don't know. 大胆な試みですね。成人に歌えばって過激をやんだ。公演が決まったらぜひ来てくれよな。来てくれよな。まあ、新手の盆踊りみたいなものかもしれませんね。Some people. I don't know.I don't know. ところで、成人の方はどのようにして村を助けたんですか？ I know this sort of thing, especially scary games take a while to actually pick up, so I'm gonna give it some time. どうやって？わからん。だから奇跡なのじゃ。成人様が一声あげると、肉が無限に湧き出したらしい。そんな液体みたいに。聖書のパンや魚を増やした話が影響しているのでしょうか。それにあやかって聖人まんじゅうや聖人うどんを作っているわけだな。もう肉関係なくなってますね。Yeah, I mean, it is apparently. 共用の台所があって。そこでいろいろ料理を試作しとるよ。It's been a while since I played a straight visual novel. 今日は食材の準備中とか言ってたから、明日にでも行ってみな。Probably not. 素敵ですね。また行ってみます。In retrospect. But I thought, you know, maybe there'd be some gameplay. Hard to say, really. The library didn't have anything last time. Gotta go to the hot spring.いやー、
温泉まであるなんて至れり尽くせりです。早速入ってみましょう。 Right. Something like that at least. Seijin Onsen, Kinjit Kaijo? Ga. Tohoho. Sono cha kuno, machimashō ka. Oh, no hot spring scene yet. You gotta earn that.夜に来るとちょっと怖いですね。何かお探しですか？うわっ！いや、その宿で読む本をお借りしようと思って。あら、本がお好きですのね。お仲間がいて嬉しいわ。はい。Actually, I did a stream with my Japanese host mom not too long ago, and it's highlighted, so if you want to hear like an actual person speaking Japanese, you can listen to that and compare. They're a Christian village, but so far, like, absolutely nothing they do is anything.Maybe? 信仰の証拠が役人に見つかったらどうなると思う？村人全員、こよ。そんなわけで、紙に残された記録はないの。なるほど。貴重な情報をありがとうございました。では、今日はこの辺で。今日はこんなところでしょうか。しかし紙の記録がないとは。もっともキリシタンにはよくあることですが、今日は聖人の話をたくさん伺ったので、明日は違う話も聞きたいですね。それでは明日もご案内をお願いします。おやすみなさい。Okay, I mean, I wonder if I ever have to save my game or if that's just for continuing. This will certainly be the easiest trophies I've ever gotten. Arigataya, arigataya! Arigataya, arigataya! Huh? どうしたのでしょう? Arigataya, arigataya!ありがたや、ありがたや。は、あの時の。Oh, you can tell it's a foreigner because she's not textured weird. 何かご用ですか ？Or an outsider rather. もしかしてお嬢様ですか？はい。なぜかここではそう呼ばれています。おお、外から来られたんですよね。私もです。あら、それは心強いです。私この村のことよくわからなくて。She probably is a monster. なんで一昨日の夜は私の部屋にいたんですか？何のことでしょう。それでは失礼しますね。これから用事がありますので。She has weird, long... Oh, wow. はい、また今度。You're right. And she can run fast. ところで、皆さんは一体何をしていたんですか？いや、お嬢様が聖堂の上にいらっしゃったから。聖人様かもしれないと思って拝んどったんです。聖人様？昔話の？ありがたや、ありがたや、ありがたや。Now that you mention it, that's pretty true. このまま進めるのか。当然だ。村おこしで外の空気に触れさせることで、この村を近代化せねばならん。
そうでなければ翼は浮かばれまいよ。They don't have the textures over them. That's interesting. お待たせしました。朝ごはんが美味しくてついおかわりを。そうでしょう。この村のものは何でもうまいですからな。村には慣れました。What does that mean? はい。成人饅頭を食べたり、子供と話をしたり、オペラを見たり。オペラ。はい。墓地のあたりで村人の方たちが歌劇を。当世は歌劇をオペラというのですか。I mean, that's probably what it is. I'm just hoping that there's like some deeper meaning to it besides that, but I mean, that's probably true. 立花さん、あなたに改めてお願いしたいことがあります。はい。どうやらあなたは豊かな都会の知識をお持ちだ。郷土史の編集も続けてほしいのですが、それだけでなく、外の人の視点から村おこしに助言していただけませんかな。え、でもそんなコンサルタントみたいなことをできるかどうか。また横文字が。素晴らしい。お礼はします。差し当たり、この村では無料で食事を食べ放題にしよう。他にも。ぜひ協力させてください。Of course, the typical obsessed with food girl. あの子に約束しましたし、できることは何でもお手伝いしましょう。いただきます。Hey there, Mikkel. I hope you like games that don't have any gameplay. She's so quirky and likable. 歴史を調べとるんですってね。ジュアン様から伺いました。はい、よろしくお願いします。She has a very deep character. やっぱりあれかね。ね、あんた。Kind of why you're here? Oh, good. そうだな。鶴女房という話がありまして。The crane wife. Well, hey, that's something relevant. 村の男が漁に出た時、罠にかかった鶴を助けたそうな。その次の晩、美しい旅の娘がその男の家を訪れた。やがて男と娘は恋に落ち、祝言を挙げた。二人は非常に仲睦まじく、村の者はこの結婚を歓迎した。しかし、ある晩、皆が寝静まってから、娘が外へ出て行った。Well, now all the text is on the bottom of the screen, so I can probably switch back here. Oh! Crap, sorry. マリア様の洞窟の中で、娘は鶴の姿になっておった。男はそれを見て声を上げてしまった。するとその鶴は悲しげな顔をして飛び去っていった。娘は二度と男のもとには帰らなかったそうな。はい、あんた、お水よ。ありがとうな。お前が飛び去ってしまったら困るの。あら、やだ。なるほど、いわゆる鶴の恩返しのような話ですね。こんなお話でよかったですか。もちろん、ありがとうございました。I think also, here, I can probably take the delay off of my, camera and voice.Not that you knew that I had one. But since I'm watching the game off of my computer screen, I'm seeing it at the same time everybody else is. Alright. Wow. Side street. This is so much fun. ハンコ集めかな? How about a stamp? 朝市というのもあるぞ。良いですね。何のお話ですか?村おこしの案を出してるんですわ。
ジュアンさんが観光客向けの企画を考えろって。へえ、面白そうですね。やっぱ歴代村長の似顔絵ハンコ集めだろ。あ？新鮮毒キノコ朝市に決まってる。え、え？てめえ、俺何文句あんのか？お前こそ昔から気に入らなかったんだ。喧嘩はいけません。ねえクロスさん。いないし。てめえちょっとふざけんな、バルチュウ。なんだこの野郎、ちくしょう。あ、落ち着いて、ゆっくり話し合いましょう。This is something. This is certainly something. わしが聞いた鶴女房の話はちょっと違うな。え、そうなんですか？ああ、最後に飛び立つんじゃなくて村に残って卵を産む。え、卵ですか？そう、結婚した村の男とのこという話だ。子って、その卵から子供が生まれたんですか？いや、それはわからん。卵を産んだで話は終わっていてね。そうですか。変わったお話ですね。Glass workshop. I don't understand. I mean, some of these things are related to each other, I guess. Sanrio. Yeah, yeah. Tsuru Nyobo wa tobi satte nai shi, tamago nante unde nai yo. Oh, I guess they. The locations appear based on how much I've heard about the crane story. Or whatever. Saigo wa Kiristan Kinrei no sei de junkyou shita n da. Hakugai no jidai no higeki da ne. いつの間に鶴女房はキリシタンに？外から来た人ですよね。ね、それはだな。なんでだろう。もともとキリシタンだから迫害されてこの村に来たんじゃないか。罠にかかった鶴という設定がどっかに行ってますね。That guy's just making it up as he goes.Okay. ここがおじいさんの言っていた台所ですね。感激です。お、なんだよ、お客さんかい？まあこっち来ないよ。ここでは成人にちなんだ料理を試作しているらしいですね。なんでも昔肉が湧き出したとか、びっくりですね。おお、よく知ってるね。じゃあとっておきを出そう。肉噴水団子だ。無限に溢れる肉を表現してみたぜ。Infinite overflowing meat. これは肉団子が幾層にも重なって湧き出す水のように。素晴らしい、素晴らしすぎます。そういや、さっきも聖人様の話をしたな。 Where does it all go? あのお嬢様さ、なんか聖人様の話をしつこく聞かれたよ。へえ、そうなんですね。昔話に興味があるのかな。私もただの料理人だから詳しいことは知らないけど、通り一遍の話をしたら飯も食わずに帰ってったよ。もったいない、こんなに素晴らしいのに。ごちそうさまでした。もう食ったの？こりゃ作りがいがあるね。That's humor. That's some humor there. She ate all of it. She ate all the dumplings. ねえ。Wow. あのお嬢様、ちょっと感じ悪くない？あら、やっぱり？この前挨拶したら無視されたの。男衆からチヤホヤされていい気になってるんじゃない？
It's quirky. したらとは思うけど、どうかしらね。男衆に任せてたら村おこしもどうなることやら。この村はぼんやりした人が多いからね。頼りになるのはジュアンさんだけだわ。必ずしも一致団結しているわけでもなさそうですね。ところで、あなたはどうしてこの村に？最近体調が芳しくなく、西洋に参りました。この村は静かでいいところですね。おかげで体調も良くなりました。うん。今は村の中を観光しています。そうですか。この村には大聖堂はもちろん、他にも良いものがたくさんあります。Submit this to GDQ. He's so dumb. もう行かれましたかな？いえ、まだ。どんなところですか？その洞窟は元は金銀を掘っていた坑道らしいのですが。あら。はい。しかし遥か昔に金銀は枯れ、その穴にマリア像を安置したようですな。なるほど。興味深いお話ですね。Although the spot game I was playing this morning was actually pretty interesting for a speedrun, I think I might look into that. Except for the final boss being a whole bunch of RNG. That I'm not too fond of. But it could take some looking into it. Maybe there's something to manipulate that. Oishii doku kinoko no asaichi da.これは誰にも思いつくまい。さっき通りで同じことを言ってましたよ。え？まあいいや。俺は俺で進めよう。いいんだ。お互い協力した方がいいと思いますが。にしても毒キノコ。Poison mushroom? Like, it's poison mushrooms. I don't understand. How is nobody, like, caring about the fact that they're poison mushrooms? Oh! この本は昔から読みたかったレア進学書です。ここの蔵書はとても充実していますね。どうやって集めたのでしょう？ああ。それを集めたのは神父のクロスね。へえ、勉強家なんですね。そう、あの子は昔から本が好きで。キネットストーリーズレベル。かわいそうにね。かわいそう？この村の信仰ってちょっと変わってるでしょ？まあユニークですね。世を忍び孤立して暮らしてきたから。ずいぶん政党から離れてしまった。That was... あの子はそのことを知って苦しい。I remember, like, I hadn't experienced any levels like that before, and then all of a sudden... まあ、ジュアンの村おこしが成功したら、そういうギャップも減るかもね。なるほど。そういう考え方もあるわけですか。いけない。すっかり長話しちゃった。じゃあまたね。あの子たちをよろしく。はい。おやすみなさい。They were isolated for so long that they don't really practice Christian Orthodoxy anymore. Like, I guess, but I feel like other things were isolated for longer and they still did. So I don't know what happened here, but.This is like not even a Christian town. It's just like a bunch of weirdos. あれは？
Good scene. 変だな。文字なんてない。ん？何をしているのですか？Her eyes. Her eyes are wickety whack. Nope, she got better. こんばんは。何を見ていたのですか？ I mean, yeah, that's pretty much what I expect. とっても古そうでしょ？いつ頃作られたものかなって、像や台座の様式を見ていたの。ああ、やっぱり古い歴史や文化がお好きなのですね。あれ？だから村の方からいろいろなお話を聞いていたのでは？ああ、そうそう。それで、いつ頃のものかわかりましたか？そうね、江戸前期のものじゃないかしら。キリシタンの弾圧が始まった頃、心の支えにしてたのじゃないかしら。これはいわゆるマリア観音と呼ばれる様式ね。観音様ということにして世を忍んで信仰していたんでしょう。That's interesting. 悲しい歴史ですね。 I am sort of surprised I didn't know that. So like in Buddhism, 今日はなかなか面白い話が聞けましたね。お嬢様にも会えましたし、歴史や昔話が好きなようなので仲良くなれるかもしれません。Because I studied this sort of thing. Well, not exactly this sort of thing. 明日に備えてもう寝ます。おやすみなさい。I'll explain next time I get to the map, which might be right now.It wasn't that interesting, honestly. So basically, they were saying that the statue that they had of Maria or whatever, which I guess could be Mary, because that's her name, it could have been a relic from what they said before the Edo period, whenever there was the persecution of Christians in Japan. Like, there was some point where they were like, we don't want Christianity in Japan because it's basically...the West infiltrating the country, and so they outlawed Christianity and were like destroying it or as much as possible. And so they were saying in this game, which I didn't realize this, I don't know if it's true or not, but it sounds logical, that they maybe had this statue, like it's this particular type of statue that they could pass off as a Buddhist bodhisattva, I guess, statue of a bodhisattva, which is like a almost like a Buddha.Or, like, somebody who is going to achieve enlightenment, but then they choose to stay behind so that they can help other people. And that's basically what that is. So, they said that they had these statues so that they were able to still practice, or they could, like, pretend that it was Buddhism, even though it wasn't, and they wouldn't get yelled at. But I don't know if that's actually true, but it sounds logical.Then again, I don't know why they really needed statues anyway, but I guess if you can't have a cross, you can have a Mary statue or something. Oh, yeah, 今夜はお一人ですか? I wonder if that'll be what happens in China. It's basically the same thing happening in China these days.今年はまれびとが多いし、もしかしたら。そうです。特にあの女の子は有望です。あの人たちから目を離さないでくださいね。
今日の作戦を立てなければいけませんね。この村の昔話は聖人と鶴女房の話が中心のようです。どちらも外から来たものを特別視する話です。村おこしのアイデアを探しながら他にも似た話があるか聞いてみましょう。Okay. ドーンと花火を上げるのはどうかな。それはいいですね。Her eyes messed up. What does it mean? 何をしているの？あ、今一緒に村おこしの方法を考えていたのです。一緒に？変わった人ね。変わった？ She's on stream. いえ、皆さん一生懸命考えていると思いますよ。でも村人の皆さんは点でバラバラで協調性がない。口々に村おこしをしたいというだけで決まったテーマもない。これで本当にうまくいくものかしら。そんなことはありません。きっとうまくいきます。私もお手伝いして必ず村おこしを成功させてみせます。あら、私は否定したんじゃなくて心配しただけですよ。皆さんの立派な村おこし楽しみにしてますね。 Young lady seems sensible to me. Except for her weird arms.お姉ちゃん、ありがとう。はい、任せてくださいね。勢いで大きなことを言っちゃいました。Well, yeah. Well, we already did actually, right at the beginning of the game. She was in my guest room, and her eyes were weird, and then.Closed the door and she was gone. Oh, yeah. お客さんかな。起こしてしまってすみません。なんのなんの。私は目が見えんので耳が鋭いんじゃ。で、なんの用かね。あ、はい。この村の昔話についてお聞きしたいのですが。昔話は外から来た人の話が多いですね。そこで似たような話を。What a quirky old lady, huh? あれ?また寝てしまったようです。That was worthwhile.外から来た人の昔話。昔のことはよくわからんけど、あんたとかお嬢様が来た時はやっぱり盛り上がったね。お嬢様も最初に来た時はなんだか警戒して様子を見てたけど。へえ、そうなんですか。みんなで歓待したおかげか、最近は心を開いてくださって。この村ではどんな石が取れるのかとか村に興味を持ってくれたみたいでね。She's looking for money. この村に魅力がある証拠ですね。She did perk up about the gold and silver or whatever that was used to be buried by the Maria statue.外から来たものの昔話？さて、ああ、昔あんたみたいに外からこの村に神父さんが来た話はどうだ？え、それは興味深いです。占いが得意で時々予言めいたことをして当て取った。神父が占いですか？そしてこの村の信心深さにえらく感心されて、結局この村を次の住処になされたんじゃ。
なるほど、立派な方だったのですね。ああ、本当に立派な方じゃ。今も昔も外から人が来るのは珍しいんでね。すぐ村中の噂になりますよ。お客さんが村の入り口に立った時もすぐに回覧板が。そんなに。そりゃもう例のお嬢様だって注目の的で、今朝の朝ごはんに何を食べたかまでみんな知っております。それはちょっと恥ずかしいですね。The lady in red, because she never changes her clothes the entire time she's been here. It's part of the plot now. It's not just a quirk of animation and stuff. お知ら様という話もあるぞ。子供の頃に聞いた。おお、近在で信仰されている神様の名前ですね。外では神様なのか。ここらじゃただの昔話だが、昔知らん女がこの村に迷い込んできた。急な来客だったから部屋がなく、村長の家の馬屋に泊めたんだ。そしたらその娘っ子が馬を気に入って結婚するとか言い出して I'm love with the horse. 村長も困ってしまったが、仕方なく一緒に馬屋に住まわせたそうな。やがて一人と一匹は祝言をあげ、一つの石となった。Good story. 唐突ですね。なぜ石なんでしょう。さあね。とにかくその石は今もこの村のどこかに眠っているという。オチに納得がいきませんが、でもどこか鶴女房に似た話ですね。鶴ならいいけど、馬だよ。子供心に変な話だと思ったけどな。Graveyard's always a good place to go. Oh, yes. Just what I want to see.こんなところで何をしているんです。あら、村長さん。まだ村長ではありません。いずれそうなりますが。頼もしいですね。観光もいいですが、静養中ならもう少しおとなしくされるべきでは。あら、ご心配ありがとうございます。おまけに聖堂の上に登るなど、健康な女性でもなかなかできませんよ。あら、やだ。覗き見ですか。村の者から聞いたのですよ。とにかくいきなり倒れられても迷惑だ。おい。スクイーキーシューズ。村の者を一人つけましょう。今後はおとなしくされるように。まあ、過保護な方。それじゃあ付き人さん、どうぞよろしく。 That escort is dead. Oh, that look she gave them. She gave him the look. Squeaky wooden shoes. Yeah, it's like having a squeaky floorboard under your foot all the time. どうやらこの村の村おこしの形が見えてきた気がします。ジュアンさんやクロスさんにお話ししましょう。Oh my gosh, that sound. 何か村おこしのことで案があるとか。さ、お話しください。ジュアン、せかすのはよくないぞ。いえいえ、私なりに考えたことをお話しさせてもらいますね。It's gonna be about food, isn't it? この村は聖人信仰をはじめ、外来者をもてなし、尊重する文化があるようです。うん、そうかもしれない。
おそらく信仰のために村を閉じた結果、新しい血が入らなくなることを危惧して、外来者がこの村の信仰に馴染みそうであれば村に加えたのではないでしょうか。私もこの村の皆さんから温かい歓待を受けました。ここは観光業にうってつけのおもてなしの村だと思います。それを全面的に押し出して宣伝するのはどうでしょうか。うんうん、興味深い。おもてなしの村？よくわからんが、客人をもてなすのは当たり前でね。しかし外の方が認めてくださったんだ、悪い気はしねえな。しかし具体的にはどうしたらいいのでしょう。おもてなしだけでは。いえいえ、すでに皆さんは料理や歌劇など様々なアイデアをお持ちです。最近帝都では様々な余興や遊具を集めた遊園地という公園が人気です。ほほう。そこで村ごと成人様の遊園地にしてしまうのはどうでしょう。どういうことじゃろう。外から来たお客さんを成人に見立てて成人の物語を体験してもらうのです。面白そうね。成人様かもしれんしな。でも余興はいいですが、遊具は何かありますかね。遊園地では観覧車やブランコなど乗り物が人気のようですが。行動用のトロッコが残ってるな。あれではどうだ。Minecarts, excellent. 僕、トロッコの運転手やるよ。それはいい。危ないことはいけませんよ。でも、どんな風にするか一緒に考えましょうね。Right. あなたをお呼びしたのは正解だったよ。 I'm sure we won't actually get to ride those minecarts. 素晴らしい助言をくれた立花さんを村の特別コンサルタントに任命しようではないか。そして一致団結して遊園地を実現する。合言葉はお客様は皆成人様ですだ。決まりだな。Okay. And then we're going to learn that the saint was killed or something, and so all guests are saints means they're all going to die. I don't know. Something like that. Empty house. Oh, yes, that's what I'm talking about. お役目ご苦労様です。お茶でもいかがですか？ありがとうございます。いえいえ、この村の方たちにはよくしてもらってますので、静養のためこの空き家を貸していただきましたし。宿屋だと人の出入りがありますからね。それに村には空き家がいくつかありますからね。村おこしで人が移住してきてくれたらいいんですがね。きっとそうなります。こんなに素敵な村ですから。お嬢さんにそう言ってもらえるとは。とても光栄で。騙しやすくて素敵。Dun dun dun. Ah, お帰りなさい。どこへ行ってたのですか？時々フラッといなくなっては戻ってきますよね。うむ、村の人たちと世間話？ちょっと意外ですね。それでは私はそろそろ寝ますね。おやすみなさい。
今夜はいつもより冷えますね。 Foreboding. It's colder than usual. あれ、下に誰かいるな。とうとう尻尾を出したな。あなたは付け人をうまく眠らせて油断したか。だがお前を見張ってたのは一人だけじゃないんだよ。さあ吐いてもらおうか。何をこそこそ嗅ぎ回っている。なんか揉めてる。Something's going down. あの石のことでもどこかで嗅ぎつけたのだろうが、この村にはお前の望むようなものはない。さっさと。We got a new character. 誰だ？Okay. Chapter 1. Yep, pretty much. 昨日は我ながら良い提案ができたと思います。皆さんがどう村おこしに取り組むか。様子を見て回りましょう。Oh boy. Now we get to be bored again for another however long before something interesting happens, probably. そうじゃない。もう少し高い場所まで線路を引くんだ。はい。計算では開始時に20度の角度がないと途中でトロッコが止まってしまうからな。すごい。早速遊園地の遊具を準備するのですね。ここからトロッコが村を駆け抜けるんですね。楽しみだな。はい、状況が変わったので急がねばなりません。村人を引き締めねば。ん？立花さん、後で聖堂に来てください。少しお話があります。あ、わかりました。はい、そこでスピン。くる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 。またお稽古ですか。精が出ますね。インスピレーションが湧いたので感動的なシーンを追加するのです。まだ何か違う、もっと不可思議な感じで、たまに消える感じで、くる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 パタ。まだまだ、さあさあ、もう一回。感動的。What am I watching today?
甘い匂いがします。よく来たね。今新しいお菓子を試してるんだ。遊園地って毎日が縁日みたいなものなんだろう。屋台でお菓子とか楽しそうじゃない。成人屋台ってとこだね。素晴らしいですね。これは何というお菓子ですか。チュロスって言うらしいよ。 Seems that way. チョコの料理本で見つけたんだ。Oh man, that is one big churro. 油と小麦粉のハーモニーが止まりません。あ、聖人様。 We're gonna go. It's impaling her face. おい、そこさぶらない。すまないね。試作品はもう。 So, they are delicious. I got this game from Keymailer for free. So, like, if you're not familiar with Keymailer, basically developers will give YouTubers and streamers and whoever their games to play, and it keeps track of whether you've played it or not. So then they can confirm that stuff. But so this was one that I got an email about a couple days ago. I was like, hey, I like story games sometimes. It's in time for Halloween, a creepy story. What the heck? A PS4 game, I almost never get those given. Like, everybody gives you crappy Steam games, but not very much for PS4. This is also on Steam, I think, but... Yeah, so I figured I'd take it. See how it goes. But yeah, it's definitely basically a movie. With weird animation and map screens.いやだから昨日のあれは何だったんだって聞いてるんだけど、ね、いや俺もまだ見てないからよくわかんないんだけども。ああ素晴らしい。長い間待った甲斐があったの。oh, yes. なあなあ助けてくれよ。はあ、まあお嬢様、俺たちも村おこしやらなんやらで忙しいんだ。適当にそこら辺で遊んでてくれねえかな。一体何だってのよ。素晴らしい素晴らしい。何か揉めてるみたいですね。なんだか村の人たちが落ち着かない様子ですが、昨晩何かあったのですか。クロス、立花さんに説明してくれ。はい、explain。昨晩のことです。ジュアンがお嬢様と揉めているとき、見慣れぬ方が来たそうです。どうやら村の人たちはその方を聖人だと。聖人などくだらない。聖人とは過去の話ではないのですか。実はこの村では聖人は再来すると言われているのです。幾清掃を経て聖人はこの村に再び訪れ村人たちを救うと。なんと本当であれば奇跡ですが。奇跡など、これだから他力本願の奴らは。驚かれたかもしれませんが、村人は皆。I mean, this is like the one thing that's actually remotely related to Christianity. その方は今どうされているのですか。わからんのです。ふらふらと村の中を歩いていったが見失った。とにかく噂が噂を呼んで村の者たちは浮き足立っている。しかし今更奇跡のようなものに頼っているわけにはいかない。皆の手綱を締め直し村おこしに邁進させねば。そういうことです。どうか呆れずにお付き合いください。
れは。聖人様、聖人様、どうかお救いください。She's got long arms too. Oh. Our eyes are opened. 光が、光が見える、見える。聖人様、ありがとうございます。奇跡だ。本物だ。本当の聖人がいらっしゃったぞ。今日こそ俺たちの聖人様の記念日だ。何が、一体何が起こっているんだ。信じられない、まるで聖書のような。おばあさんの目を治したのですか。村に来てから聖人様は一度も話されておらん。口が聞けないのかもしれんね。あ、そうなのですか。一体どういう人なんでしょう。まさか本当に。いやいや、そうそう簡単に奇跡などは起きないはず、起きないはず。Oh, there was an edge. Somebody follow that girl. とうとう聖人様が見えられたそうですね。皆さんそうおっしゃっていますね。本当でしょうか。見間違いでは。私にはよくわかりませんが。いや、私にはわかるよ。本物の聖人様だ。あんた、早くお会いしたいな。この体が動けばな。そうね、聖人様の奇跡で治してもらえるかも。ああ、だが聖人様というのは存在するだけでもありがたいものだ。やはり皆さんの信仰は固いのですね。The library. なんだか浮かない顔ね。そうですか。確かにそうかもしれません。無理もないわ。みんな昨晩から普通じゃないもの。はい、せっかく皆さんと打ち解けたと思っていたのですが、今日はまともにお話ができた気がしません。でもそれくらいこの村の人たちにとっては悲願だったの。たとえそれが真っ当なキリスト教からかけ離れていても、クロスとジュアンは戸惑っているでしょうね。はい、そのようです。あの子たちは近代的なものの考え方をするから、こういう時だけど力になってあげてほしいな。はい、それはもちろん。さて、次は聖人様の救いを読もうかしら。なんだかすっきりしませんね。昼間のことが心に仕えているようです。少
少し夜風に当たってみたいと思います。Yes, taking a walk late at night is a good idea. Definitely.We need to team up with Creepy Girl. あれ、今晩はお客さんが多いね。おや、先客ですね。一体何なのよ、この村は。急に手のひらを返したり、わけのわからないことを言ったり。まあまあ、そういやお嬢様は聖人様の歌劇を見たかい？なかなか面白いよ。あんた、どこから来たんだっけ？ちょっと、こちらの人を無視するのはひどいですよ。こちらの人？何のことだか。誰かそこにいるっての？この村の人間はみんな独り言が多すぎるのよ。気味が悪い。ああ、なるほど。お嬢様には見えてないんだね。Dead people? 俺が見えてないんだ。信仰のない人には死人が見えないしね。The dead? Ah, shoot! 一体何を言って？あんたは信仰があるから、俺たち死人が見えるんだ。でも、お嬢様は。だから、どこに向かって喋ってるのさ、一人でブツブツと。まさか、あなたは。I see dead people. だから死人だよ。別に珍しくもないだろう。Not that uncommon. そんな、信じられません。え、信仰があるのに？そういう問題では。ねえ、ちょっと。じゃあ、ちょっと見ててね。All of a sudden, plot reveal. Just out of nowhere. こうすればわかるでしょ。どっち行くのよ。そんな。そんな、まさか。なあ、なんともねえだろ。ありえません。あんな小山ほどの高さから無事に。まさか本当に。Oh, he's dead. That's hilarious. Okay, well, that's somethingSo all the people with the weird textures might be dead people. そんなに急いでどこに行くんじゃ。さっき上の物見台から村の人が。うん？あいつまた飛び降りたのか。よくあるんですか？自分は死人だから大丈夫とか変なことを。うん。あいつは死んでから変な癖がついてな。飛び降り癖じゃ。え？まあ、わしも人のことは言えん。わしは昔、事故で腹のあたりがちぎれて死んでもうたんじゃが。ほら。は？時々無性に腹がひねりたくなるんじゃ。さて。腹をひねったら腹が減った。飯でも食いに行こう。この村は一体。Now stuff's going down. They could have told me this like when I first got here. お嬢様は追ってきていたようですが。Like, by the way, we're dead. すみません。お嬢様を見かけませんでしたか？
あの。ねえ聞いて、私が一番に聖人様に召されるの。何よ、私の方が天国力が高いわ。まあまあ仲良くしましょうよ、同じ井戸に落ちた仲じゃない。え、は まさかこの人たちも。めでたいので毒キノコ汁を振る舞う。 Now the poison mushroom makes some sense. いやいや、俺はまだ生きてんだって。もったいない、死ぬほどうまいのに。 Well, you missed it, Eldirin. There's a reveal. え？こんばんは。 All these people were dead. ここでも。 They're all dead. Red girl can't see them half the time. みんな死んでいるのですか？ Or ever. 頭がおかしくなりそうです。The poison mushroom makes a lot more sense. だから俺は生きてるって。このおっさんは死んでるけど。I think they're both 成人記念の毒キノコ汁はいかが？温まるよ。結構です。この村で生きてる人間はだいたい3分の1ぐらいかな。そうなのですか。生きている方もいらっしゃるのですね。今日は死人たちが妙に浮ついてるんだ。まあ無理もないけど。I think they're more like ghosts. 待ちに待った聖人様の到来だからね。おっと。俺はそろそろ帰って寝なきゃ。死人みたいに夜通しは騒げないよ。Well, I thought that it was the people with the texture that were dead, but apparently that doesn't indicate anything if that guy thinks he's alive. 毒キノコ酒いる？But they were like, oh yeah, you can see us because you have faith. Ah, こんな遅くにお散歩でしたか。おかみさんは生きてますよね。うん。あ、何、わからんことを言っとるんですか。まさか、おかみさんも。あたしはこんなにピンピンしとるのに、変な人だね。夜食用意してあるから、それ食べて、早く寝たらいかがかね。夜食？わーい、いただきます。She's over it. Everybody's dead. Oh, wait, snacks? Oh, all right. Everything's fine now.昨日のことが夢のようです。本当に村の人たちの中に死人がいる。 It could be. That could be what it is. Yeah. やっぱハンコ集めだろ。 I think you're probably right. それもいいかもな。え、お前あれほど朝一が言って。うん、まあいいじゃねえか、小さいことよ。とても平和に見えますが、ジュアンさんやクロスさんに一度お話を伺わないと。ということで、村の人が飛び降りたりねじ切れたりしたんです。まあ死んでますからね。Well, they are dead after all. やはりこの村では常識なのですか。ええ、この村で死んだ人間は肉体を離れ生前と同じ姿で生活を続けます。ただし
死人は信仰のある人にしか見えないようですが、なぜこのようになったかは分かりません。おそらく神の奇跡ではないでしょうか。 It may be a miracle. そんな、キリスト教にそんな教義など。しかし、ここではそうなのです。この村はずっと死人と暮らしてきました。あなたも受け入れてください。I noticed that too. I was just thinking that. The sad stick figure. Or like an onk with the sad face. すぐには納得できなくてもしょうがありませんね。とりあえず、ジュアンのところへ行っていただけますか。何か用があるそうで。わかりました。やはりこんなこと、外の人間に隠しておけるものではないんだ。この状況で村おこしなんて本当にできるのか。本当に信じるだけで見られるというのか。What a weird game. Movie.Thing. とうとう正体を現したな、この泥棒猫。ち、失敗した。橘さん、少しお待ちください。この不届き者を始末しますので。始末？さあ、何が狙いでうちに忍び込んだ。吐いてもらおうか。核転石。やはりか。とりあえず家に入れ。石の話をしてやろう。何か企んでるの？聞きたくないならいいんだぞ。ち、立花さんもお入りください。どうせなので一緒に聞いていただこう。まず、核転石のありかは私は知らない。な、しらばっくれて。じゃあその家紋は何なんだよ。確かに我が家の家紋は核転石のかんざしだ。私の家系は鶴女房と村人の子孫と呼ばれている。家伝では鶴女房は飛び去る際に赤い核転石を残したと言われている。しかし肝心のかんざしは私の家には相続されていない。謎なのだ。本当？怪しいもんだ。そういえば、おしら様という話に娘が石を産んだ話がありましたね。鶴女房の話に似ていると思った記憶がありますが。遠い昔の話ですから混線もあるのでしょうな。他にも聖人が核転石を持っているという噂もある。そんなに石が欲しければ、あの聖人とやらを探ってみてはどうだ。なるほど。あんたは急に出てきたあいつの素性が探りたいのか。その話乗った。手ぶらで帰るのも尺だしね。立花さん、しばらくこのお嬢様と行動してもらえませんか。え？もともとあの聖人の調査を依頼しようとお呼びしたのですが、人手は多い方が良いでしょう。外の人の客観的な意見が欲しいのです。はあ。Oh, what was that?Somebody looking in the window, or
that they just leave and he's now doing things by himself. He's got it. What the? What the? What the? どうも。 飛び降り野郎には会えたかの？ いえ、今回は別件で来ました。聖人様のことか？ なぜわかるんです？ なぜって、村中その話ばっかだしな。あんたもあいつを本物だと思うの？ 本物に決まっておる。 ああ、そういう奴が多いしな。それに神々しいし。私は神々しくなかったってか。まあまあ、人によって温度差があるようですね。なあ、それ怖いからやめてくれって言ってるだろう。オーケー。目も治ったしの、今すぐ召されたい。あの、聖人様に一体何をされたんですか？さあ、あの、近くに聖人様が来られたら急に目が熱くなって、急に世界が光で包まれたんじゃ。 Formerly blind old lady. しかし、最初からあの人を信じていたのですか？怪しいのでは。聖人様が村に来て、すぐに本物じゃと分かった。その瞬間から、体が幸福で満たされたからの。ご飯を？ああ、どうやら聖人様は食べてる様子がないらしい。不思議だね。そんな、信じられない。あんたは食いすぎだと思うけど。よその人にご飯を出すのはこの台所か宿屋の仕事なんだけどね。大方、村の奴らが自分の飯を差し出してんじゃないの？そうなのかね。ちょっと寂しいけど。Maybe there's something in the food that's making everybody crazy. かもしれませんね。聖人についてのお話をもう少し詳しく聞きたいのですが、なぜ聖人は再来すると信じられていたのですか？ Everything in this game looks like a visual glitch. なぜって、それは聖人様がそう言ったからじゃよ。自分で？ああ、必ず再びこの村を救いに来るとな。予言ですか？そういえば聖人は最終的にこの村を去ったんですか？知らん。え？そこは言い伝えられておらんのじゃ。アバウトなんですね。そういえば、とうとう温泉が開館したようじゃ。 Open, oh boy. 本当ですか？早速後で温泉に入りに行きませんか？温泉？ああ、いいね。近頃寒いので温まりなされ。But first。 わあ、素敵なガラス工房ですね。ここは初めてかい？ええ、
こんなに色とりどりのガラスがあるなんて。そうだろそうだろ、ガラスはこの村の名産品なんだ。へえ、ここら辺で材料が取れるのですか？ああ、村の周りの白い石が原料だ。いくらでも取れるぜ。そういえば、この村にはガラス窓が多いですね。夜も綺麗に光っています。うん、あれは灯籠や電灯がなくとも夜は勝手に光るんだ。便利だろう。へえ、蓄光性があるのですね。遊園地のお土産にうってつけでは。そうだね。あ、お嬢様、確か赤いガラスが好きだったよね。持ってくかい？あれ、違ったかい？おかしいな。他のやつから聞いたんだが。まあ、くれるならもらっとくわ。It's not letting me go to the, thing yet. What happened? Oh, she's walking on water.ありがとうよ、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 The arms! The arms! いよいよ、本当の奇跡なのでしょうか。We need a hot spring bath after that.さっきのは何なんだよ一体。わかりません。この村は用心した方がいいね。これから何が起こるか。 She's a heathen, clearly. ねえあんた、いつも何と話してるの？ん？Young lady is a weird name. How has nobody found out her true name by now? It must be a plot twist. これって温泉でしょうか？いや、ただの風呂でしょ。なんか多いけど。It's Goemon style. Oh my gosh. さっきの話だけど。The cannibal cook pots, cooking pots have 信じられません。gotten even more efficient in modern times. そんな幽霊がいる。みたいな話されてもね。でも何かがいるとすると、村人とかあんたの態度に説明はつく。本当に見えてないんですね。ガラス工房で赤いガラスをくれたじゃない。はい、お好きなんですよね。そんな話したことないんだよね。落ちてた赤いガラス玉をいただいたことはあるけど、誰にも見られてないし。ダメですよ。見えないやつに見られるなんて気持ち悪い。だからあんた私の目になってくれない？成人のことまだ調べないといけませんからね。じゃお嬢様。それ嫌味だからやめて。 Nothing of the sort. 私はエク。 She's old. Hey, we have a name. 泥棒じゃないよ。トレジャーハンター。 Treasure hunter, 石が見つかるまでよろしく。She's gonna get the pieces of the Master Emerald. いいお湯でした。あの瓶の飲み物も美味しかったです。 The drink in that bottle. あれは成人の方と
村の人？村人のか？人が消えました。She's sending him to heaven.案内人さん、まさかあなたも死人ですか？I guess that's a yes.自分のことは話したくないですか？ You know? I don't know. 仕方がありませんね。案内していただけるだけでもありがたいですし。 I was wondering that too. Whenever the person was giving the red glass to the young lady. まずはエクさんと合流し、ジュアンさんにお話を伺いましょう。 But I guess that was a live person that gave that.昨晩、あの聖人が村の人を消しました。私にはあいつしか見えなかったから、消えたのは死人ってことになるね。おお、死人。クロスから何か聞きましたかな。しらじらしい。ジュアンさん、私たちは本当のことを知りたいのです。仕方ありませんな。もう隠し通すことは難しそうだ。 They keep trying to conceal things. Stream's cutting out a bit. しかし死人が消えるとは。 I haven't dropped any frames. 奴らの言う救いとはそういう意味だったのか。消えることが救い？ねえ、あいつは何者？なんで村人たちはあいつのことを信じてんの？さあな。I'm going to be stopping pretty soon though, because I need to eat and I have a phone call at 8 o'clock. 特有の感覚があるのでしょうか。そうかもしれませんな。それに死人たちは聖者より長い時間を過ごしている。古い死人には前回来た聖人のことを知っている者がいるのかも。もしかして聖人さんは何回も来ているのですか？そうらしいのですが、はっきりせんのです。毎回死人がみんな消されてんじゃない？ The capital D dead. そんな。確かに。それなら正確な伝承が残らないのもうなずける。聖人が来るたびに
リセットされる。でもその時生きていた人もいるはずでは。だね。おい代理、この村で一番古い死人を呼びなさいよ。お前に指図される言われはないぞ。だが確かに一度確認せねばなりませんな。ではそのものを呼んでおきますので、しばらくしてから聖堂に来てください。All right. Sorry about that. 時間がかかるようですね。ちょっと村の様子を見て回りましょうか。成人のやつをとっ捕まえたいところだけど、神出鬼没なので狙って探すのは難しそうですね。村を回っていればそのうち出会えるんじゃないでしょうか。何かいいもの見つかるかもしれないしね。I should probably stop here anyway. I think this is a pretty good stopping point. I wish I knew how long this game was. Cause I'm like interested, but not super interested.Anyway, that's going to be it for now. Thanks for hanging out, people. I know this is weird, but I guess weird is my usual, so. We're just going to leave it at that, and I'll host somebody, I suppose. Oh, dude, Raised. Somebody's playing Raised. That's a good game. I'm going to host them. See ya.